Pea pehē ʻa e ngaahi hingoa angamaheni ʻo tuku atu ki heʻetau ʻōlita feilaulau, ʻo hangē ko ia he efiafi ni ke tau kaungā kau ʻi hono hiki hake hono ngaahi hingoa ʻi heʻetau ngaahi lotu, pea pehē ke fakafetaʻi, fakafetaʻi he efiafi ni, kau fakataha, pea mo e hingoa ʻo e tangataʻeiki faifekau, ke fakamanatu atu ai pē ʻa Pātiniosi Tongaonevai, Tipeti Fīnau, Toni Fīnau, Monalisa Kaivelata, ko Alisi Kaufusi, Manupule Uaisele, ʻApaita Salatielu, Sālote ʻAvatongo, pea mo Pōhiva Loto ʻAhea. ʻOku ou tui ko e kātokātoa ʻa e ngaahi hingoa kuo ʻomai ki heʻetau prayer request, ʻo hangē ko ia ko e efiafi ni. Pea te u tuku atu ki loto fale na, kapau ʻoku ʻi ai ha toe ngaahi faingataʻaʻia ʻoku hoko ʻi hoʻomou ngaahi loto fale, ko hono taimi eni, ʻe ʻomai e hingoa ko ia ke fakakau mai ʻi heʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai. ʻOku ou tui ko e taimi ke tau kamata pea kole atu pē muʻa ke kātaki pē ʻo mute mai hoʻomou ngaahi device. Tuku kehe pē ʻa e faifekau, ʻa Toli Māhina, ko ia ʻoku ne tataki kitautolu ʻi heʻetau maʻu kelesi ʻo e efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu kia Kātoa ki Matapā Koula, Senituli Tautai Valua. Pea pehē kia Laʻahopo e Lotu, loto Tōkiō. Pea mo e ngaahi fofonga kotoa pē, ngaahi tuʻunga fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he takimuʻa lotu ʻo e efiafi ko eni. Pea pehē ki he Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, ngaahi Vāsi Koula, kia Lusila, pea pehē kia Alisi Laventa, pea pehē kia Lavinia Heimuli, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke ʻoatu e fakatapu ki he Sētuata, pea pehē kia Sofele, Palepā Saika, ngaahi fofonga kotoa pē, ngaahi tamai, pea pehē ki hotau fanga tokoua, ko hotau lauta ʻi he fakataha, pea pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻi he maʻunga kelesi ʻuluaki ʻa e teu hiki fononga ʻo e uike fakakoloa ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he kei tofa hala mālie kuo fai ʻi he māfimafi. Ka neongo naʻe toka mai ʻetau ʻamanaki ki he efiafi ni, ka naʻe ʻikai ʻa kitautolu ia ke fakakakato. Ko e talaloto ia ʻoku ou fai atu pea mei he loto fale masiva ni. Mau kau fakataha pea mo e fakamoʻoni ki he 126 e ngaahi Saame ʻi he ʻaho ko eni, ko e fononga naʻa mau fai pea mo e kiʻi feilaulau tuʻa naʻe fai ʻa hono teuteu ʻi he ʻaho ko eni, naʻe faitangi pē ʻa e mau fakaheka. Foki he ʻaho ni pea mei Kolomuʻa pea mei ʻOkalani, kuo lava ʻa e fatongia, pea mole ʻa e ongosia. Ko e meʻa pē naʻa mau fai, ko e mau hiva fiefia, pea mo e fakafetaʻi ki he ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea kuo lava ai ʻo fakakakato ʻa e fatongia ʻo e tangataʻeiki faifekau, neongo ko e kei puli, faingataʻaʻia e sino, ka naʻe fai e tautapa ki he ivi ʻo e Laumālie, ke fai tokonia pea vaka mai ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ke lavaʻi ʻaki ʻa e feilaulau ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui kuo aʻu e kupu ngaahi fāmili ni, teʻeki fai ha mālōlō, ka ʻoku fai pē ʻa e mohe ʻā ke tulituli mai ki heʻetau taimi lotu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Meʻa ko e fakakakato ngaahi fatongia, ʻikai ke tuku e vaka ke fai ha kakau, ko e tumutumu eni. Ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fefotufotuaki he efiafi ni. Ko ia ai ʻoku hounga pē kiate au, hangē ko e ngaahi lea talitali ʻoku ou fai, ʻa e tuku hoʻomou ngaahi taimi, ko hoʻomou kau mai, ko e fakalotolahi. ʻIkai ko ia pē, ka ko e muʻava, ka e ʻaho ko eni, ko e talitali lelei ko e faifekau, Toli Māhina. Pea pehē ki hoa, pea pehē ki he fāmili, ʻi he teu e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Mau fakatauange pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, fakapulupulu ko eni ngaahi ʻaloʻofa, ko e hā e tokaki ʻo e efiafi ko eni. Tuku ke māmangia hotau loto fale ni pea hoko ia ko ha pulopula lelei ki he fononga ʻoku tau fai. Pea pehē ki he siʻi fofonga ʻo e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku makatuʻunga ʻetau felōngoaki. Pea pehē ki he fua, ngaahi hingoa kotoa pē kuo ʻohake he ʻaho ni, ʻe kau ai e toko mafā mai, toko kupu ala mai ʻo e ʻOtua, ʻo fai honau fakamoʻui. Tuku muʻa ke tau kamata ʻa e maʻu kelesi ʻo e efiafi ni, tuku muʻa ke u fakaafeʻi atu kitautolu, kae ʻatā muʻa hotau ngaahi loto. Pea tuku muʻa ke tau hanga ʻo fakaafeʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne hifo ʻaki mai ʻo fā ʻo fale ʻiate kitautolu. Faifekau, mau lava atu. Mālō ʻaupito. Mālō Siua. Tau tuku e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ko e fakalaolao natula kae lava ke tau toe femātaaki ai ʻi he fakafāmili ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou talitali loto fiefia ʻa e tokotaha kotoa pē ki heʻetau fakafāmili ʻi he potulaʻā ko eni. ʻOatu ʻa e fakaʻapaʻapa ki he haʻa faifekau, moutolu kau mātuʻa mo e kau fineʻeiki ʻoku mou vakai mai ki heʻetau fakafāmili ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke fakaʻatā hotau loto hangē ko e lau ʻa Siuola. Teuteuʻi hotau loto hangē ha kelekele hono fā. Tuku ke tō mai e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻinumia heʻetau moʻui ke tupu ai ha fua ʻoku lauteau. ʻOku ou kole pē muʻa ke fakaʻatā kia Kātoa Matapākoula ke ne kamata muʻa ʻetau fāmili ʻaki ʻa e lau mai ʻetau folofola ke fai mei ai e poupou ʻo e efiafi ni pea tau toki hoko atu. Mālō. Mālō. Potu folofola. Toʻo ke tau hoko ko ha huluhulu maʻatautolu ʻi he houa. ʻOku toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Taniela, vahe hono 3, ʻoku hā ai e veesi 15 ʻi hono 20, pea mo e veesi 24 mo e 25. ʻOku kiʻi veesi ni ʻoku kiʻi lōloa, ʻoku pehē ni hono lau. Ko eni, kapau te mou tali, ʻo ka mou ka fanongo ki he leʻo ʻo e koaneti, mo e fangufangu ʻa e haʻape, mo e sakipute, ʻa e saliteli, mo e lali, mo e ngaahi meʻa hiva kehekehe kotoa pē, pea te mou punou ʻo hū ki he meʻa fakatātā ʻa ia kuo u ngaohi, pehē ʻe lelei. Pea kapau ʻe ʻikai te mou hū, ʻe lī ʻa kimoutolu ʻi he fetuʻulaʻā ko ia ki he loto afi vela kakaha. Pea ko hai ʻa e ʻOtua ko ia te ne fakahaofi ʻa kimoutolu mei hoku nima? Pea naʻe tali ʻe Seteleki, mo Mēsake, mo ʻApitenikō, ʻo pehē ki he tuʻi, ʻE Nepukanesa, ʻoku ʻikai te mau toe fifili, pe ko e hā haʻamau tali kiate koe ʻi he meʻa ni. Kapau ʻoku pehē, ʻoku mālohi ʻa homau ʻOtua, ʻa ia ʻoku mau tauhi, ke fakahaofi ʻa kimautolu mei he afi vela kakaha, pea te ne fakahaofi ʻa kimautolu mei ho nima, ʻe tuʻi. Pea kapau ʻe ʻikai, ke ke ʻilo pē, ʻe tuʻi, ʻe ʻikai te mau tauhi ho ngaahi ʻotua, pe hū ki he meʻa fakatātā koula ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Ko ia, naʻe fonu ai ʻa Nepukanesa ʻi he houhau, pea naʻe pehē ʻa e anga hono fofonga kia Seteleki, mo Mēsake, mo ʻApitenikō, ko ia, naʻa ne lea ʻo fekau ke nau tafu ʻa e afi ko e liunga fitu, hake ʻene vela ʻi heʻene faʻa vela. Pea ne fekau ki he kau tangata mālohi hake ʻi heʻene kongakau, ke haʻi ʻa Seteleki, mo Mēsake, mo ʻApitenikō, pea lī ʻa kinautolu ki he afi vela kakaha. Pea naʻe ofo ʻa e tuʻi ko Nepukanesa, pea naʻa ne tuʻu hake fakavave, mo ne lea ʻo pehē ki he kau tangata tokoni ʻi he pule, ʻIkai, naʻa tau lī ʻa e kau tangata ʻo toko tolu, ʻe toko tolu, kuo haʻi ki he loto afi? Pea naʻa nau lea ʻo pehē ki he tuʻi, ʻOku moʻoni, ʻe tuʻi. Pea naʻe lea ʻa e tuʻi ʻo pehē ange kiate kinautolu, Vakai, ʻoku ou mamata ki he kau tangata ʻe toko fā, ʻoku ʻataʻatā, pea ʻoku nau ʻeveʻeva ʻi he loto afi, pea ko e anga ʻo hono toko fā, ʻoku hangē ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he Laumālie. Mālō. Mālō, fakafetaʻi. Ko e kole muʻa ki he housi ke ne fakamolemole ka ne taaʻi mai e kiʻi foʻi hiva ko ena naʻe request atu. Mālō. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear the Master's call. The Master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's calling. The Master's calling. I don't wanna walk away, walk away from Him. No, I don't wanna walk away, walk away from Him. Bind me to your side. Bind me to your side. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakalotolahi ia pea mei he punake ko ē kia kitautolu he ʻaho ko eni. Fanongo, lolotonga ʻoku ke kei maʻu ʻa e ongo. Punou hoʻo tui, lolotonga ʻoku kei lava ke ne mapelu. Fakafetaʻi ho loungutu kiate ia lolotonga ʻoku ke kei lava ʻo lea. He ʻoku kei ui mai ʻa e ʻEiki kiate koe pea mo au. Ko ʻene ui ʻoku ʻikai ha fakatomala ʻiate ia. He ko e meʻa ʻoku ne fai kamata ʻi hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui te ne fai ia ke fakakakato. Ko e palōmesi ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tuʻu mo e faingamālie ko eni kiate au ke u vahevahe pea u poupou pea mei he folofola naʻe lave ki ai ʻa kātoa. Tohi ʻa Taniela vahe hono tolu, talanoa ai he taimi naʻe ʻave fakapōpula ai ʻa e kakai Hepelū ki Pāpilone, naʻe kau ai e toko tolu ko eni ʻa Setaleki, Mēsake pea mo ʻApitenikō. Talamai ko e tuʻi ko Nepukanesa, ko e tuʻi ia naʻe ʻikai ke ne toe fiemaʻu ʻe ia ha toe meʻa ke toe māʻolunga ange ʻi he hingoa naʻa ne maʻu. Naʻa ne ngaohi ai ʻe ia pea mo hono kau poupou ha tamapua, ha ʻaitoli, naʻe fakatuputupu ki he langi, naʻe ʻikai puli ia ʻi he toafa ʻo Tora. Pea tala he folofola naʻa ne tuʻutuʻuni pau ki he kakai ʻo e fonua, pea mo e kakai naʻe nofo hili ʻi he fonua. Ko e taimi te nau fanongo ai ki he ngaahi meʻalea hono tā pea mo e koanite hono ifi, kuo pau ke nau tukulolo kotoa ʻo punou ki he ʻotua ʻaitoli naʻa ne ngaohi ʻi hono nima. Ko e fakakaukau ʻo e vahevahe ʻo e efiafi ko eni, ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua ʻa e tui ʻoku taʻengaungaue. ʻOku ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e tui ko ē ʻoku taʻeuesia ʻe he ʻātakai. Talamai he folofola, naʻe fakatokangaʻi atu he kakai Kiliati e kau Hepelū ʻe toko tolu ko eni, ʻoku ʻikai ke nau punou kinautolu he taimi tuʻutuʻuni ʻa e mafai ʻo e fonua. Naʻa nau tuʻu pē kinautolu, he naʻe ʻosi pau honau loto, he ʻikai te nau punou kinautolu ki ha meʻa ʻe taha ʻo toe mavahe pea mei he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Tau tupu kitautolu ʻi ha kuonga pea mo ha ʻātakai ʻo compromise e kakai ʻi he meʻa pea mo e situation ʻoku hoko hotau ʻātakai. ʻO ngaungaue ai ʻetau tui, pea tau kumi haʻatau tonuhia. Ko e koloa pē ke fakafiemālie ki tangata. Kae ʻikai ke tau fakahōifua kia Sihova. Hangehangē kiate au he talanoa ko eni, kuo talangataʻa e kau toko tolu Hepelū ki he mafai ʻo e fonua. Ka naʻe ʻikai ke uncompromise ai ʻa ʻenau tauhi ki honau ʻOtua. Hangē kiate au ne sai ange kia kinautolu ke nau talangataʻa kia Nepukanesa, ka nau kei fakaʻapaʻapa kia Sihova. Talamai he taki atu e toko tolu ko eni pea mei he talanoa ki ʻao e tuʻi, naʻe fiemaʻu he tuʻi ke fafanga e afi ke liunga fitu ʻa e fōnise ko ia, ke akoʻi ʻa e toʻu tangata ʻo e taimi ko ia, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taha te nau punou ki ai, ka ko ia pē mo hono mafai. Ka tau sio ki he respond pea mo e tūkunga loto naʻe ʻi ai ʻa e toko tolu Hepelū ko eni. Naʻe ʻikai ʻaupito, ʻaupito ke ngaungaue ʻenau tui. Neongo hono fakamatala mai ʻa e liunga fitu e kakaha ʻo e fōnise afi. Naʻe pau honau loto. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha toe foʻi option ia ai. Ko ʻenau tali ʻa e fehuʻi ʻa e tuʻi. ʻIkai ke mau ʻilo mautolu pe ko e toe hā ʻemau tali ʻe fai atu kia koe ʻe tuʻi. He kuo ʻosi pau homau loto. Kapau ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua mo hono mālohi ke ne fakahaofi kimautolu pea mei he fōnise. Pea kapau he ʻikai te ne fakahaofi ʻe ia kimautolu, he ʻikai pē ke mau punou kimautolu ki he ʻaitoli. ʻOku fēfē nai ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? Naʻa ku hoko pē ʻa e ngaahi fakafeʻātungia ʻa e ʻātakai, ke ne wave, ke ne ngaungaue, ke ne sēsēlue hoʻo tui. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku totonu ko e taula ia ʻo ʻetau tui. Tala ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki he kakai Hepelū. Sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga ia mo e ngataʻanga ʻo ʻetau tui. Ko e fakakaukau ʻo e momeniti ko eni, ʻoku fakaʻapaʻapaʻi ʻe Sihova ʻa e tui ʻoku taʻeuesia, ʻoku taʻengaungaue. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Sēmisi, ʻa koe ʻoku ke lotolotoua, ʻoua naʻa ke ʻamanaki te ke maʻu ha meʻa pea mei he ʻEiki. He ʻoku tatau, pea ne fakatatau ʻe ia e tangata lotolotoua ki he peau ʻo e tahi. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē, ko ʻene haʻu mei fē. ʻOku fakaʻapaʻapaʻi ʻe Sihova ʻa e tui ʻoku taʻengaungaue. When our faith is firm and concrete and uncompromised and unwavering, I'm pretty sure that God wants to honor that kind of faith. Ko e tui ia ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻi he taimi pe ko e situation ʻoku ʻikai ke ta lava ʻo control. Faingofua ke ta tala ʻe taua ʻeta tui he ta mamaʻo pea mei he fōnise, kae fēfē hono takitaki atu koe ke tesiʻi hoʻo tui he fōnise ʻoku fai ai e fou e moʻui. ʻA e taimi ʻoku kakaha mai ai e afi ʻo Liungafitu, kuo fonu e kakai māmani ka nau ka ofi e feituʻu ko ia, kuo nau ʻosi punou kinautolu, he ʻoku faingofua ange ke nau punou kinautolu ki he ʻaitoli ka nau moʻui ʻi heʻenau ʻauha ʻi he afi. Ka ʻoku tau ako pea mei he tui ʻoku taʻengaungaue. He ko hoʻo tō ki he loto afi, you are not in control, but God is in control. ʻOku ngata pē ʻeta control pe ko e meʻa ʻoku ta lava mapuleʻi ʻi tuʻa afi. Ko ʻeta tō ko ē ki he loto afi, ko e tokotaha kehe ia ʻoku ne puleʻi ʻa e ʻātakai ko ia. Tau tupu ha toʻu tangata ʻoku faingataʻa ke tau fanongo ha tui pehē. Kuo aʻu ʻene ʻalu ki he loto afi, ʻoku teʻeki ai pē ke ne hanga ia ʻo fakaʻikaiʻi e ʻOtua ʻoku ne tauhi ki ai. Kuo hangehangē kuo haʻu e ngaahi mahaki lalahi, pea mo e ngaahi kanisā, ke raise ia ʻo hangē ko e ʻotua ʻaitoli ko eni naʻe hanga ʻe Nepukanesa ʻo fekau ke punou ki ai e tokotaha kotoa pē. Kae monūʻia ha tangata pea mo ha fefine ʻoku kei tuʻu maʻu ʻene tui ʻia Sihova, ʻo tatau ai pē hono fakamanamanaʻi kitautolu, ko hotau ikuʻanga ko e afi. Talamai he folofola, ʻoua naʻa ke manavahē kiate ia ʻoku ne tāmateʻi e sino, ka ke manavahē foki kiate ia ʻoku ne tāmateʻi e sino pea mo e laumālie. Hala ke ʻi ai ha ufi ʻe taha ʻe toko tolu ko eni ki he mafai ʻo Pāpilone. Taimi naʻa nau tō ai ki he loto afi, ko e taimi ia naʻe pule ai ʻa e ʻOtua heʻenau moʻui. Talamai naʻe haʻi kinautolu pea lī ki he loto afi, ʻikai ke toe fai hanau loto. Ka mou fakatokangaʻi e meʻa pē taha naʻe vela heʻenau tō ki he fōnise, ʻa e meʻa ko ē naʻe haʻi ʻaki honau nima. He ko e sio atu ʻa e tuʻi pea ne pehē, ʻikai naʻa tau lī e toko tolu, naʻe haʻi, they were bound and gagged before we threw them to the furnace. Now I can see four. Lī e toko tolu peau sio atu au ʻoku toko fā loto ia. Hangehangē ko e tokotaha hono fā, ʻoku hangē mai ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ʻoku ne ʻi ai ia ʻi he afi, ke ne talitali ʻa ia ʻoku tuʻu maʻu ʻene tui ʻiate ia. Fakakaukau e tuʻi ko Nepukatanesa, he ʻikai ke lava ha sekoni ʻe 30, kuo efuefu e toko tolu ko eni ʻi loto. Koeʻuhi pē ko e faʻahinga ʻita pe ko e rage naʻe ʻi hono loto, naʻa ne fakaʻamu ke fakakakaha e afi ke fakamoʻoniʻi ʻa ʻene poini. From a raging king ki ha tuʻunga ʻene sio atu, kuo luelue mai e toko tolu pea mo e ʻAlo e ʻOtua ʻi loto he fōnise, kuo fetongi ʻene fakakaukau, pea ko e taha e meʻa naʻa ne leaʻaki, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo Setaleki, Mēsake pea mo ʻApitenikō. Kuo tuku eni ʻene ʻai ia ko e ʻOtua, kuo ne fakafetaʻi ki he ʻOtua e tolu ʻi Hepelū. Faingataʻa lahi ke sio ʻa māmani ia ʻia Sīsū ʻiate koe he taimi ʻoku ke luelue ai ʻi he atmosphere ʻoku ʻikai ke vevela. Ka ʻoku toki ʻā māmani ia he taimi ko ē ʻoku nau fakatokangaʻi ai hoʻo luelue he situation ko ē ʻoku hangē ko e fōnise afi. Te nau toki fakatokangaʻi ai ʻe nautolu ʻa Sīsū ʻiate koe. Fakaʻā he ʻOtua e mata e tuʻi ke ne ʻiloʻi ko hai ʻoku ʻOtua ʻi he vela kakaha ʻo e afi. Faifekau Peni, ʻoku ou ʻilo ko e meʻa ʻoku ke fou ai ʻoku hangē tofu pē ko e kakaha ʻo e afi. Pukepuke maʻu muʻa hoʻo tui, tamaioʻeiki. He ko kinautolu naʻe ʻikai ke nau fakatokangaʻi ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui lelei, te nau toki fakatokangaʻi ʻe nautolu ʻa Sīsū ʻi hoʻo respond he faingataʻa ʻoku ke fou ai. Ko kinautolu naʻa nau siosio kehe he taimi naʻa ke vahevahe ai e folofola ʻa e ʻOtua, te nau toki fakamamaʻu kinautolu kiate koe, he ʻoku nau fakatokangaʻi atu ʻa Sīsū ʻi ho tafaʻaki, he taimi ʻoku ke respond ai pea mo e attitude ʻi he loto ʻo e afi. Hala ke nau toe ngū mai, hala ke nau toe kole fakamolemole mai, hala ke nau toe tala mai, tuku mai haʻamau faingamālie. Ko e moʻui ia naʻe pau ke mate, koeʻuhi pē ko e tui naʻa nau maʻu. Ko e hā hono ikuʻanga, naʻe fakaʻapaʻapaʻi ʻe Sihova, pea fakamahuʻingaʻi ʻe Sihova ʻa ʻenau tui ʻi he feituʻu ko ē ʻoku ʻikai pule tangata ka ʻoku pule ʻa e ʻOtua, ʻa ē he loto afi. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻa e ngaahi folofola ʻo fakalotolahiʻi hotau loto. ʻOua te tau tukulolo ki he ngaahi meʻa ʻo e ʻātakai. Tala ki he ʻaitoli ʻoku ngaohi ʻe he tangata, ʻoku taha pē ʻa ia ʻoku vete ki ai hoku ngutu ke u fakafetaʻi ki ai ko Sihova. Tala ki he fōnise afi ʻoku fakamanamanaʻi ʻaki ʻetau moʻui ke vete ai hotau ngutu, ʻoku ʻikai ke tau toe tui ki he ʻOtua, he ʻikai te ne lava ʻe ia ʻo maumauʻi ʻa e meʻa kuo ʻosi faʻo he folofola hotau loto. ʻOfa atu kiate koe faifekau. Ko ʻeta meʻa pē ʻoku kei maʻu ko ʻeta tui ke hangē ha taula. Ke lī taula ai ʻeta moʻui he moʻoni pea mo e palōmesi e folofola ʻa e ʻOtua. Tala he tangata ko ē ʻene talanoa. Kapau ʻe tō ha matangi ʻoku ke ʻi ho kiʻi vaka, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? Ko e tali ʻa e tangata, te u lī e taula. Pea ka toe tō mai ha matangi, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai? Te u toe lī pē mo e taula. Pea ka toe tō mai ha matangi ʻo ne fakangotoʻi ho vaka, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai? Te u toe lī pē mo e taula ʻoku toe lahi ange. Ko ʻeta moʻui ke lī taula ʻia Sīsū Kalaisi. Pe ko e hā pē meʻa ʻoku fai ai e fou e moʻui, ʻOua naʻa toʻo hoʻo ʻamanaki pea meia Sīsū Kalaisi. He ʻoku tēkina ngofua e moʻui he ʻaho ko eni, ko ʻetau compromise ʻetau faith pea ko ʻetau tui ʻia Sīsū Kalaisi. Tuku muʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo tongiʻi hotau Fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kuo lava. Fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi kātekina ʻo e moʻui faifekau. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ou tui ko e ʻOtua ʻoku ne kei tatau he ʻaho ʻo e toko tolu Hepelū, ʻoku ne kei tatau pē he ʻaho ko eni ʻoku ta moʻui ai, ʻoku teʻeki ai ke ne liliu ia. Ka ko e afi ko ē ʻoku ke fou ai, ʻe lava ai ke fakamoʻoni ʻa e tangata pea mo e fefine, ʻene sio kiate koe hoʻo respond, ʻoku ʻi ai e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻiate koe. ʻOku ʻikai ke bound koe, pea ʻoku ʻikai ke haʻi koe, ʻoku ʻikai ke control koe ʻe he situation. He kuo ʻosi hanga ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo fakatauʻatāina kitautolu he kolosi. We are free. Lī kinautolu ki loto naʻe haʻi, nau tō ki loto ʻoku nau luelue tauʻatāina. Tuku pē muʻa ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua he ko e tauʻatāina moʻoni ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau ʻātakai, ko e meʻa fakataimi pē. Ko hota ʻitāniti, ʻoku taʻengata ia pea taʻengata. ʻOfa atu kiate koe pea mo e fāmili. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie ʻoku tuku mai ke fai ai ʻa e tō folofola ʻi ho loto fale. He ʻoku fiemaʻu pē ʻa e fononga pea mo e hala fononga e moʻui ko eni, ke ta kei pukepuke ʻeta tui. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku fai ai e sivi e moʻui. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku fai ai e fou ʻa e fāmili. Ko ʻeta tui pē ki he ʻOtua te ne kei lī taula kitautolu ʻi he ʻalunga ko ia. He ʻoku fakaʻapaʻapaʻi ʻe Sihova ʻa e tangata pea mo e fefine ʻoku ne taʻengaungaue ʻa ʻene tui ka ʻoku tuʻu maʻu ʻiate ia. Fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu, kau fanongo ʻi he folofola nounou naʻe fai mei ai ʻetau poupou ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku ou kole ke tau hanga ki he ʻEiki he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau tuku kolōlia ʻi ho ʻao ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻemau moʻui, he ʻoku ke fai mana koe, pea ke fai meʻa fakaofo, ka mau ongoʻi ʻoku astonish, mau ongoʻi ʻoku ofongia ʻemau moʻui. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe puli pe unga pē meiate koe. Mau haʻu kiate koe ʻo tekaki atu hoʻo tamaioʻeiki. Mau ʻilo ko e fakamoʻui ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona, ko e lotu ko e meʻa ia ʻamautolu. Ka mau tukulolo ai ʻi ho ʻao, mapelu homau tui ʻo hanga ki he ʻAfiona. Mau fakamālō ko e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻo fai ki hoʻo tamaioʻeiki. Mau ʻilo kuo ke kamata ʻe koe ʻa e meʻa ko ia pea te ke fai ke fakakakato, fakatatau pea mo hoʻo palōmesi. Pea ʻoku mau tuʻu maʻu ai ʻemau tui he ʻaho ko eni. Mau fakamālō ko e folofola, ko e fakalotolahi, ko e fakahinohino ki heʻemau ngaahi moʻui. Tala mai ko e tangata ia, ko e kau tangata Hepelū naʻe pau honau loto ke nau tauhi kiate koe. Naʻa nau tuʻu ʻi he angatonu taʻe toe veiveiua. ʻI he taimi ʻe fakafepaki ʻa e fili, ke ne hanga ʻo veivi pe te ne hanga fakavaivaiʻi ʻemau tui kiate koe. Fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻo folofola ʻi he kuonga ʻo Taniela, ʻoku kei fakalotolahiʻi ai kimautolu he kuonga ko eni. Ke ʻoua naʻa mau tukulolo ki he ngaahi meʻa ʻo e ʻātakai, ka mau puke maʻu ʻemau tui ʻiate koe. Tāpuaki mai mei he langi na ʻa ʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, tautautefito ki he faifekau. Ke ne kei pukepuke hono loto ʻiate koe. Ke ne kei pukepuke ʻa ʻene fakaʻamu pea mo ʻene ʻamanaki ʻiate koe. He ʻoku mau ʻilo ʻoku ngāue e fili ʻi he meʻa ʻoku mau fou ai he moʻui ni. Ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e pale pea mo e kalauni kuo ke teuteu maʻa ʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. ʻE ʻOtua, hili mai ho nima lelei ki hono uma, pea ke fakakakato e fakamoʻui ʻiate ia ke kakato. ʻIo. Ke lava ke mau tala kotoa pē ʻa e ʻaonga ē ʻo ʻemau tutui atu, ʻaonga ē ʻemau taʻe give up, ʻaonga ē ʻa ʻemau lotu taʻetuku. ʻIo. He ʻoku ʻi ai hono fua. Mau kei tuʻu maʻu he foʻi moʻoni mo e fakakaukau ko ia. ʻIo. ʻE ʻOtua, fai ʻe koe ke fakakakato hoʻo ngaahi palōmesi. ʻIo. Tāpuekina ia pea mo hono fāmili ke tau lofuʻu. Ke hoko ʻene moʻui ko e fakamoʻoni mālohi pea maʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻI he vahaʻa taimi naʻe fou ai e moʻui he fokoutua. ʻIo. Mau lotu kiate koe ko e vahaʻa taimi ke mau manatu melie ai ki he ʻAfiona. Moʻoni ia. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafalala atu kiate koe. ʻO ʻikai ʻi heʻemau lotu, ka ʻi he palōmesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻA e moʻui hoʻo faifekau. ʻIo. Ngaohi ʻene moʻui ke makehe ʻi he ʻātakai ʻoku ne ʻi ai. Moʻoni ia. Ko e toko tolu Hepelū ko eni. Naʻe ʻikai ke nau flow kinautolu he crowd. Ka naʻa nau on their own. Ke mau tuʻu ʻi he foʻi moʻoni ko ia, pea ʻoua toe uesia kimautolu ʻe he ʻātakai pea mo e peer pressure. Moʻoni ia. ʻOku fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi lotu ʻoku tō pea mei he palepale ko eni. Mau lotu ke hokohoko atu ʻe koe ʻa hoʻo fai fakamoʻui hoʻo tamaioʻeiki. ʻIo. Tuku ke mau mātā ʻa e mana fakaofo ʻa e ʻAfiona. Ke talanoaʻi ʻi homau toʻu tangata pea mo e toʻu tangata ʻo ʻemau fānau. ʻIo. ʻA e ngaahi ivi pea mo e mālohi ho Laumālie ʻoku ke fai homau ʻātakai. Mālō. ʻIkai mālō ia ʻi he moʻui ʻo ʻemau fānau. ʻOku fakamālō atu kiate koe he taimi kotoa pē ʻoku mau haʻu ai ki ho lotolotonga, ʻohake ʻa e ngaahi hingoa ko eni naʻe fakalau ʻe Vakasiuola, mau tekaki atu ki he ʻōlita ʻo e ʻAfiona. Mālō. Telia naʻa tō ha hingoa, ʻikai ke maʻusia ʻemau fakakaukau, ka kuo ke ʻosi ʻafioʻi ʻa e hingoa kotoa pē naʻe fakalau. Mau lotu, mau fiemaʻu hoʻo tokoni, mau fiemaʻu hoʻo ala makehe. Mau fiemaʻu hoʻo nima fai fakamoʻui, ke ke aʻu atu ki he ngaahi tuliki kotoa pē ʻo e ope ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ko eni. Fakafetaulaki ki heʻenau ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau pea mo e nāunau ʻo e ʻAfiona. Mau fakafalala atu kiate koe he ko e toketā lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e ngataʻanga ʻo e tangata, ko e kamataʻanga ia hoʻo ʻAfio. ʻIo. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ko hoʻo ongona ʻemau ngaahi lotu. Mālō. Ke pehē ʻa e fepoupouaki homau loto ke mau tali hoʻo folofola ʻi he loto ʻoku hangamālie. ʻIo. ʻAmanaki lelei ai kiate koe ʻoku ke fanongo mai ki heʻemau ngaahi tangi. ʻIo. Ko e folofola ia ʻa e ʻAfiona, kapau ʻe tafoki ʻa hoku kakai pea mei heʻenau ngaahi hala kovi. ʻIo. Kumi kiate koe, pehē te ke toki fakamoʻui honau fonua. Mālō. Mau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, mau ʻilo ko e ʻaho naʻa mau tali ai ʻa e ʻAfiona ke mau moʻui. ʻIo. Kuo hoko mai e palōmesi ke fakakakato heʻemau ngaahi moʻui. Mālō. Ko e ngaahi meʻa ʻoku mau fou ai he moʻui ko eni, heʻikai lava ia ke ne toe fakatafoki kimautolu ki māmani. ʻIo. He ʻoku mau nofo ʻi māmani ka ʻoku ʻikai ʻi maʻa māmani ʻa kimautolu. ʻIo. Tuku ke mau aka ʻi hoʻo palōmesi. Tuku ke mau fua ʻi hoʻo folofola. Tuku ke mau moʻui taʻengata ʻi he meʻa naʻa ke fai he kolosi. Tāpuekina ʻa e feohi ʻa e fāmili ni pea mo e kaungā ako ʻo e paenga ni. Ke mau hokohoko atu, ke mau mafaifai ʻi hono teke ʻa e moʻui lotu, ʻa e moʻui fakafetaʻi. Regardless ʻa e result ʻoku mau sio mata ki ai. Tuku muʻa ke muʻomuʻa e meʻa ʻoku sio ki ai homau laumālie. ʻA e meʻa ko ē ʻoku mau fanongo ki ai pea mei hoʻo folofola. Ke ʻoua naʻa dictate kimautolu he meʻa ʻoku sio ki ai homau mata fakamatelie. Ko e mata ʻo e tui ʻoku mau ʻaʻeva ʻaki, ka ʻoku ʻikai ke mau ʻaʻeva ʻi he mata homau kakano. Mau fakamālō kotoa pē koeʻuhi ko e folofola kuo tō he fale ko eni. Tuku muʻa ke mau fakalaulaulotoa hoʻo ngaahi melie, hoʻo ngaahi mālie. Ke mau lata ai ho Saione pea mo ho lotolotonga, hangē pē ko e moʻui ʻa e pēteliake ko Tēvita. Tāpuekina ʻa e feohi ʻo e ʻaho ko eni, pea ka ʻi ai haʻamau tutuku, ke mau tutuku muʻa pea mo e ʻAfiona. Fakafonu homau ngaahi loto ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona. Ke mau nofo maʻu ʻi ho fale he ʻaho kotoa pē ʻo fakalaulauloto kiate koe. Pea melie ai homau loungutu ke mau tala ʻa e fungani hoʻo fakaofo pea fakafetaʻi ai homau loto kiate koe. Ko e lotu ia pea mo e hū ʻoku mau fai, ʻoku mau fai kotoa pē ia ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻofa, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia muʻa ia ʻi heʻemau ngaahi moʻui ni, ʻoua naʻa hili kae fai maʻu pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito. Fakamālō atu e lava lelei ʻetau maʻu kelesi ʻo e efiafi ni. ʻIa, ʻoku ʻi ai e tāpuaki ʻo homau kiʻi fāmili he efiafi ni. Naʻa ma fononga mai foki pea mo e faʻē ko eni, pea mo Laventa. Ko e faʻē ko eni, ko e siʻi kau eni kau vāsi koula mo fāmili. Ko e fononga eni ʻo e taʻu 74. Ka naʻa ma ō, ma kau he ma ō fakakakato ma fatongia ki he tokoua ni. Pea ʻi he faingamālie ko eni, te u ʻave kia Laveni ke fakafofongaʻi atu ʻa e fofonga homau fāmili. Pea ʻosi ko ia pea te u toki afe atu. Mālō. Hūfanga pē he ngaahi fakatapu ne kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kau hao hake ai leva he faingamālie ko eni. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki te u kau, ka ʻoku ou fiefia he kau he efiafi ko eni. Fakamālō atu foki heni ki he faifekau, ko e ʻuhinga ko e poupou fakalaumālie kuo ne fai maʻatautolu he efiafi ni ʻo tau lave kotoa ai. Pea heʻikai te u toe fakalōloa, he ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku teu ke hoko mai he efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kotoa ʻa e ngaahi fofonga tau fesiofaki he efiafi ko eni. Neongo ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani, pea neongo ʻoku tau pehē ʻoku kehekehe ʻetau taimi, hangē ko ia ʻoku poʻuli foki mautolu ia he taimi ni, ka ʻoku mou kei pongipongi he faʻahinga ʻe niʻihi, hoʻatā he faʻahinga ʻe niʻihi. Pea neongo ʻetau taimi kehekehe, ka ʻoku tau tui, pea tau fakapapau ʻoku taha pē ʻa e taimi ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau tui ki ai. Tatau ai pē, pe ko fē ha faʻahinga feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku taha pē taimi, pea ʻoku taha pē ʻene ʻofa, ʻoku ne kei ʻofaʻi pē kitautolu, ʻo hangē ko e ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu he ngaahi faʻē kotoa pē, ʻasi mai mei he ope, neongo pē kuo ʻosi e Sāpate Faʻē, ka ʻoku kei ʻoatu pē talamonū kia kimoutolu. Mālō hoʻomou kei moʻui, tau moʻui lelei ʻo aʻu ki he ʻaho Sāpate Faʻē, hangē ko ē kuo ʻosi hono fakamanatua he uike ko eni kuo ʻosi mo ʻaneafi ʻa kimautolu ʻi heni, mahalo ko mautolu naʻe fakamuimui taha. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito, ki he ngaahi lotu kotoa pē ʻoku mou fai ki he foha ko eni, ko e tamaioʻeiki ko eni ʻa Peni Tonga, ke mou sio mai hangē ko homou ngaahi lea, naʻa mou sio mai he fakataha naʻa mau lele atu ki ai ʻaneuhu, ʻa e fiefia mavahe naʻa ne maʻu, pea mau maʻu, mo e kakai kotoa pē naʻe ʻi he fakataha. Naʻe ʻi ai e faʻahinga naʻe ʻikai ke nau sio, naʻa nau fanongo. Ko ʻenau toki sio mata eni he ʻaho ni ki he foha ko eni. Tau tui ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻo ne lava ai ke ne maʻu ʻa e moʻui ko eni. ʻO ne aʻusia ʻa e ʻaho fakahisitōlia ʻo e siasi. Hangē ko e ngaahi lau lea naʻa mau fanongo ai, ko e toki taha ē ʻa e meʻa ʻoku hoko, ko e fai mai ʻa e konifelenisi, ʻoku ʻikai ke toe fai ha ō ki Tonga, ʻo mau kātoa pē ʻi ʻAmelika ni, ʻo mau fanongo, pea te mau sio tonu ki he ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko. Pea neongo naʻe teʻeki ai ke mau sio, pe teʻeki ai ke mau fanongo, he ko e kamata eni he ʻaho ni, ka kuo pau ke kamata pē ia he pō ni ʻo fai atu. He kuo mau ō mai, kei nofo atu pē Faifekau Sioeli Siʻulua kau mai hono hoa, ka mau foki mai ki ʻapi ni, hangē ko e lau ʻa Vakasiuola, ʻe fai mai fononga he pongipongi ʻaneafi mei San Diego. Naʻe laulau maile ʻema ō mai, ko siʻi feinga mai pē, he koeʻuhi ko e faifekau mo hono kiʻi potu siasi, ko nautolu naʻa na kamata ʻaki ʻa e talitali ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga Houʻeiki he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, kuo lava lelei meʻa kotoa pē, kuo mole helaʻia, kuo mole ongosia, kuo mau fiefia. ʻOfa pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻo mau kau fakataha ai mo e faifekau ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ʻe ʻoatu maʻamoutolu. Ka ʻoku ou manatu pē ki he malanga ʻa e faifekau Siosaia Tuʻitahi, he Tokonaki kuo ʻosi naʻa ma kei San Diego ai. Neongo pē naʻe ʻikai ke u lava ke u fanongo, ko e kiʻi telefoni, ko e sio pē he fakatātā, pea naʻe ʻikai ke lava ke unmute, ka naʻa ku sio pē, pea u toki play he ʻoku aʻu mai ki ʻapi, he kiʻi iPad, ʻo fanongo ai ki he malanga ʻa e faifekau ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au, moʻoni ʻa e lau ʻa e punake, Toketā Molitoni, ʻene pehē, ʻEiki, ʻoku ke ʻofaʻi he meʻa kotoa pē. ʻUmaʻā ʻa ho kakai ka nau ka tangi hake. Hangē tofu ʻemau fai ka kole fānau ki he faʻē. Pehē pē hoʻo fakaai homau masiva. ʻOku toki mahino kiate au ʻa e mahuʻinga ʻa e faʻē. He ʻoku kei siʻi, naʻa ku ʻilo pē ʻa e ʻofa ʻa e faʻē, ka naʻe ʻikai ke mahuʻinga kiate au. Tā ko e fielau, pe ko e tāpuaki ia mei he ʻOtua ʻoku ʻomai, ʻo fakatātā ʻa e faʻē ki he ʻOtua ʻene ʻofa ki heʻene fānau. ʻIkai ke ne lava ke mohe, fakakaukau atu heʻetau kei iiki, naʻa tau tangi, naʻa tau fiekaia, naʻe ʻikai ke mohe ʻetau faʻē hono tauhi kitautolu. Pea ʻoku mahino kiate au, tā ko e fakatātā ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne tule pe mohe ha taimi ʻene ʻofa. ʻO lave ai e faifekau ko eni. Pea ʻoku tala mai, ʻoku hā foʻou ʻene ʻofa he taimi kotoa pē. Ne ʻaʻahi ki he meʻa kotoa ke fakatuʻumālie. ʻEne ʻofa siʻi tangata lotu ē, tangata lotu Tohi Tapu. Lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lao. Pea talamonū atu ki he taha kotoa pē he efiafi ko eni, fanongo mai mei he ope. Kiʻi lea vaivai ko eni ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Fakamālō lahi eni kia Vakasiuola ʻene lava piki mai au ma fai fononga mai. Mo tauhi mai he ʻEiki e vaʻe hala faingataʻa naʻa ma fononga mai ai. Pehē pē ʻa e kiʻi lea vaivai kuo u fai he efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu hono kātoa, ʻOtua ʻEiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito Laveta, ʻa mai ai Tonga te fāmili. Kaosi mai pē kātoa, Makola. Pea ʻoku ou tui ko e lava ia ʻetau, ʻai fakamālō ia ʻetau ngāue he efiafi ni, mālō ʻaupito. Unmute mai kātoa. ʻO, fakafetaʻi ki he ʻafio ʻa e Toko Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu. Tala fakatapu, ʻoku kamata ʻaki hotau fāmili. Mālō ke fakalaumālie ʻa e sevāniti ʻa e ʻOtua, siʻi toli māhina. Pea mo hono fakakoloa ʻo e ʻaho. Tangata lotu, ʻoku kei tuʻutai pē ʻa ʻene folofola, kuo tuʻutuʻu hotau fāmili. Faifekau, ʻoku hounga ʻe Vakasiuola, pea mo hotau fāmili ni. Pehē foki ki he kau matapā, koula, senituli 82 kotoa pē, ʻoku tau haʻohaʻo ʻi he houa, pea pehē foki ʻoku nau fanongoa mai ʻi he ngaluope. Pea ʻoku tuku mo Faila, ho fatongia, faifekau, pea ki ho kiʻi fāmili, fakavaʻa taimi mai, tuku tāpuaki ʻi hotau loto fale. Ko ia, ko e mahuʻinga, sevāniti, ko e faifekau ko eni ko Penitonga. Tau kau foki ai mo e siʻi kakai kotoa pē, kuo tuku mai ki hotau paenga ke fai hano lotu hūfia. Tauange ki he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne kei fakapulupulu koe. Faifekau toli māhina, mo e fatongia mamafa ʻoku ke fakafua, leveleva e malanga, kau tatau atu. ʻIo, ʻoku mālō atu kātoa, lava e kiʻi lea lelei mo hono fakafofongaʻi mai ʻa hotau fakatokoua. ʻIa, pea ki he laveta, fakafofongaʻi atu fāmili. ʻIa, ʻoku ou tui mālō kuo melia ai pē hotau efiafi ni. Tau hū ki tuʻa pea mo e mataʻikoloa, kuo fai ʻa hono mateunga kitautolu, ʻe tuku he fotufotuaki ia, ʻi he ngaahi ngāue, pea pehē ki he fua fatongia ʻoku tau fai, loto lahi, kitautolu he tau moʻui fakafoʻituitui. Ko e kiʻi tānaki atu pē, ko e ʻapongipongi, ʻikai te u kiʻi moʻua ʻapongipongi, te u lele atu ki heʻemau kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻapongipongi, ʻi heni pē ʻi San Francisco pē, pea ʻoku ou tui he ʻikai ke u ʻi heni ʻapongipongi, pea sai pē ko e ʻofefine ko eni, ʻa Lavinia, ʻosi fakahinohino pē ki ai ke tataki atu pē ʻetau polokalama ʻapongipongi, pea pehē ki siʻono hoa, ʻe nau ʻi heni pē, pea mo e tataki faifekau, pea mo e ngaahi kupu e fāmili, ko au pē, te u kiʻi lele atu pē ʻapongipongi, he taimi ko eni ʻapongipongi, ʻe fakahoko ai ʻemau, ʻio, ʻai ʻemau kiʻi fatongia, ʻi he kiʻi meʻa fakaʻeiki ko eni. Ko hono fakakātoa mālō e lotu, hangē ko e lea naʻa ku fai ʻanenai, naʻa mau ongoʻi ʻaupito naʻa mau maʻu ivi he ʻaho ni, pea naʻa mau fiefia. Ko e fiefia ʻa ko eni, ko ʻetau toe fakafoki pē ʻa e langilangi, pea ke ia, ʻe ʻOtua, ʻoku ne mafeia meʻa kotoa pē, ʻiate kitautolu, ʻiate kikoe pea mo au, ʻoku ne fai ʻa hotau fakakaukaua. Talamonū atu he ngaahi fatongia, pea pehē ki he ʻaho ni, pehē ki ʻapongipongi, muʻa te toe felōngoaki pē ʻapongipongi, ʻi he taimi tatau. Ko ia ko e kiʻi fakaʻamu atu, mālō. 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 ʻIo. Mālō. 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 Mālō Toli. Faifekau, mālō. ʻIo. ʻIo. Masiuola. Mālō. ʻIo. Fatu Laveni. ʻIo, fatu. Fatu ē. ʻIo. ʻIo, ko ʻInasi Vakasiuola, tauhi atu pē ke malu. Fafau pē ai. ʻIo, mālō. Pukeʻi mālie. Fatu Lusila. ʻAi ka toki seni atu ka toki mo haluhalu pē ʻaki pē ʻilo ʻi hoti. Ē. Ua kai, ē? Ē. Seni. Fatu Peni. Mālō ā. Mālō. Fatu. Fatu Moto. Fatu Peni. Fatu. Mālō. Fatu kimoutolu kātoa. Mālō.